IFM News. Maraming salamat, Idol Shanti Papi. Iti dayta report, kabayatan na. Iti bamad ka ni Idol Tony G, Most Reverend David William Antonio Naipatugaw, akas Baro, nga Arsobispo ni Nueva, Nueva Segovia. At yung report, Idol Tony G, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Okay, wait lang mga idol. Dati technical difficulty. Iti dahito gundaway. At ito man napastagan ni Idol Tony G. Ni Most Reverend David William Antonio. Dito na Nueva Segovia. Kaya napadaanan nyo ito mga idol. Dito yung ultra luxury yacht sa Simanglan Apo. Diyan sa Lumagi Port, Kabugaw, Ilocosur. Okay, ito yun na po ni Idol Tony G. Ito man amoy na po ni Most Reverend David William Antonio. Ang subli ni Idol Tony G. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Antonio Baro ken may kawalo nga Arsobispo ti Archdiocese ti Nueva Segovia EJ Minor Basilica ti Our Lady of Assumption iti ili ti Santa Maria Ilocosur. Indaulwan ni Most Reverend Charles Brown, Apostolic Nuncio of the Philippines, instalasyon. Kadwa, di duma pa'y a Cardinal, apakairamanan, the Cardinal Luis Antonio Tagle, pro-perfect for the section for first evangelization and new particular churches of Dicastery for evangelization. Jose Cardinal Advincula, Archbishop ti Metro Manila, Orlando Cardinal Quevedo, ken Bishop Gilbert A. Garcera, a presidente ti Catholic Bishops Conference of the Philippines wenno CBCP ken Metropolitan Archbishop ti Lipas City, Batangas. Ut vitam habient wenno they may have life iti Ingles wenno ti Ilocano namet ket maaddaanda iti biag tinagbalin a tema ti selebrasyon. Indanon met dagiti tallo a kardinal ti kablao ken suporta ken ni Antonio. Itinagbalin na mensahe ni Antonio, pinagyamanan na dagiti padi ken dagiti Katoliko ang nakipagpaset tapno imatangan ti seremonya. Inayon na pa'y adigiti pastoral priorities na ket ag-focus iti panangibiyag ti sao ti Diyos ken ti panangpaduras iti maysa a simbaan ang nalaing nga dumngeg. Nang runa kadigiti marigrigat, panangpapigsa iti apostolado ti pamilya, panangitalo kadigiti inisyatiba para iti nainkalintegan a kagimungan, panangtaripato ti aglawlaw ken panangitalo iti binulig kadigiti na dumaduma a pamati. Maipalagip ani Antonio ket dinutukan ni Pope Leo XIV kas Arsobispo ti Nueva Segovia idi Nobyembre 4 kasukat ni retired Archbishop Marlo Peralta. Damag Regional para iti IFM News. Siak ni Idol Tony G. Tatak RMN.